des boires d'anaconda, des foires d'êtres innombrables, d'indomptables assouvis, je profite de chaque instant sans envie. J'arpente, des fois, le prisme de tes couleurs. Mon noir et ton bleu se ressemblent, nos verres ne trinquent pas. Tu as fermé tes violets, et ça me rend toute chose. Pourtant, avant, on voyait la vie en rose, sans lunettes en cœur. Le ciel de Bruxelles, à la fin de l'été, nous donnait des envies d'oranges sanguines, de noix du Brésil. Mais comme tout, nous avons nos limites. Du terrain de tennis aux frontières, du fond du sac au fond de la terre. C'est pas grave, je regrette pas tout, c'est pas grave parce que nous n'étions pas un tout. Seulement parfois, je me dis que je ne trouverai jamais personne comme toi. D'un côté, c'est dommage, mais de l'autre, je trouve ça tant mieux. Collatéral, dans le lit, nous nous racontions des histoires inventées. Tu me donnais les mots, je les agençais, parfois sans yeux, parfois sans phrase, parfois sans toi. En changeant de sujet, j'annonce ce que j'aimerais aborder. Cette femme, peut-être celle-ci ou celle-là, mais je n'ai pas envie de partager ma vie. Seulement, je ne parviens pas à chasser de mon esprit cette femme s'appelant Anna. Anaconda de son nom complet. Sa chevelure châtain, ses yeux verts sont comme des caresses chassant l'air de mes poumons. Elle m'encercle, me calcule. Sa peau, froide et écailleuse comme une couverture de plomb, son regard de vipère, me brise la colonne vertébrale. Vertèbre par vertèbre, elle masse mon dos de sa langue fourchue. Sa digestion, elle, lente, s'alimente de mes petits plats à mesure qu'elle s'installe chez moi. Je plante mon félin, de peur de ne pas le retrouver. Mais je ne devrais pas avoir peur. Anna n'en mange pas. La première fois que je l'ai vue, c'était un soir d'automne dans la jungle urbaine. Elle s'était, après un récent repas, glissée dans un arbre. Une vogue aux lèvres. Elle faisait briller ses anneaux à la lueur des lampadaires. Je ne me souviens pas comment la conversation s'est enclenchée. J'étais terrifié. Je ne suis revenu à moi-même qu'après lui avoir proposé un verre de vin, me répondant qu'elle ne buvait que du sang. Nous avons opté pour un Bloody Mary. Parfois, quand elle passe à moins d'un mètre de moi, je perds mes neurones, j'oublie qui je suis. Subjugué par son aura, j'engloutis les insectes ailés qui volettent dans mon estomac. Et quand je reprends mes esprits après 1 minute ou 2, je peux sentir l'absence du parfum qu'elle ne porte pas. La douceur de son image retentit durablement dans mon esprit, dans mon cœur. Il se tend parfois, inopinément, comme l'une de ses embrassades, comme si ses anneaux le serraient, comme quand, mêlée de désir et de haine, elle me prend à la gorge. L'autre jour, elle est partie, laissant la porte entr'ouverte. Au milieu du parquet de mon salon, une mue. Je l'ai enfilée, doucement, comme pour ne pas déchirer cette ancienne peau encore assez souple. Ça ne faisait sans doute que quelques minutes qu'elle avait passé le pas de la porte. Sans prévenir, elle avait décidé de se garer autre part. Sur le bureau, un carnet de papier d'harmonie. À l'intérieur, quelques mots écrits à l'eyeliner L'Oréal rouge. Quelques mots que je n'ai pas lus. Le carnet est perdu depuis longtemps, dans un miroir, dans un tiroir, entre bijoux et squelettes d'épingles. La muelle d'une couleur nacrée s'est asséchée, petit à petit, partie en poussière. De la même manière que le peu
de souvenirs qu'il me reste d'elle, les sensations tout au plus. L'arpentage de ses anneaux,